Sivko i ja, mi smo prijatelja dva. On i ja ćevape smo jeli, onda smo se prejeli. Sivko ima obitelj, a ja imam isto obitelj. Mi smo se gađali mrkvama do 1:30 ujutro. On zna da igra nogomet bolje nego Beckham, a ja kuham kao da sam Masterchef osvojio i niko naše rekorde nikada nije oborio. Ja volim Sivka.